Tar hotá fúinno, ar uggwá báiye tu Salim bái, ó beci injuri mikká ói giyé bái, ó añça sola goitte beci hosto far. Aijja e báiye añára kessú dit faijjí. Onora sóna aijja báiye tu Salim. Assalamu alaikum bái. Bála asó né? Onor nam ki nam? Nurul Amin. Toi onor Bormar hon fara? Suda fara. Onor Bormar to aiccón de hotte? Yar bútore aiccón de niya? Accha. Toi ehón onor Bormar to ere gela giyé de? Toi onor to ere ki ekkán óiye hotte ki óiye de tun dara? Ó, accha, onora fúinnon Mog bagi dóriyóre maijjé bicitte darar mazé añça sola goitte hosto far. Aijja e zagar mazé ettór fuain añárar bái enol ki gorí meri házar házar hostor falaisé, aijja tará ekkán lon gile ki óibo? Tarfore añárar maa boin zará asón, onora modot gorón bái, boin táki onora modot gorón, e modot gorón. Aijja e thaimor mazé añára onora no tíaile ar hare tíaibo? Toi onora buijjón na, aijja céc baror moto aijja eddúr onora beci dua gorón, onora cúdu onora buli no. Onorar moto aró lak lak manúic ókkol baganor mazé táki, tará no fá onorar báiyain diya. Allah taala onorar kobul goijjé de. Toi onora dua goríban bái, ar zon onno onno modot aiyé, ar hórot gorí añárar zará báiyain de rod diyóre haz goré, ere honikka hono lab nai. Ere añára zin gorí, inolle Allar waste rod di diya. Zará tiañ foicá de, zará modot goré, zará rod de, beggún soman bole. Allah to suwab beggún ek soman faiyum de. Onora dua goríban. Assalamu alaikum. Toi ar uggwá Allar bonda naki 1000 uggwá tiañ dan goijjé añárar maa boinolla. Toi manúic to beci ocúk, ar fua uggwá madarasat fore. Fua to, fualla buli beci onorar hañsé dua sar, hás gorí beci beci dua goríban. Ze 1000 uggwá tiañ ze niyot goijjé Allah, ze niyot dan goijjé Allah taala niyot gán furan gorí de. Ar ebong onorao beggúne dua goríban, ze uggwá bái onoralla 1000 uggwá tiañ dan goijjé, inare dhukai ere onorar mil diya gorí diye. Toi onorao dua goríban ar ki, onorattú dua sai bái bái, onora dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin beggún bála asón. Aijja óilo 19 tarík, 8 mac, 2024, aijja óilo cómbar. Añí onorar bái Hares. Toi aijja aiccí de, zenne Nur Kamal hoó, Nur Kamal Insaniyat TV r fokkóttun. Toi aijja añár kessú maa boin dekór, ere aijjao kessú añára sob somoi onorar hañsé video façai, video di onora dekón fottek din. Toi ere kessú añár maa boin asé, onora són aijja besahara ói giyé goi, Arkanor mazé tará táki no fari, ere zulum tisa sóijjo gorí no fari, Bangladecor kempot ai giyé goi. Aijja e zagar mazé ere aiyóre kessú sára fai buli thári, ere ai baade, ai baade yó dó añárar e kempor mazé tará háibolla bát no far, dua tákibolla zaga no far, findíbolla hoor no far. Aijja e halotor mazé aró uggwá Allar bonda, Australiattún báiyor nam óilde Abul Fayaz, bafor nam óilde Soid Akbar. Añár bái íba ze bái óiye aijja kessú hostor façai añár maa boinolla, aijja bái íbar nam óilde Abul Fayaz, bafor nam óilde Soid Akbar, Australiar Misbattún façai ar ki. Toi onora bái ókkole beci beci dua goríban.